Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! We want Roman script! Roman script, Roman script! We want Roman script! Roman script, Roman script! Twi nangkhe twi di. Eko choba choli nai. Choli nai, choli nai. Eko choba choli kha. Roman script no tubu nai. Twi nangkhe twi nai, phan nangkhe phan nai. Roman script no tubu nai. Roman script no riya khe Tipra ha kalam nangkhe phan nai. Roman script no tubu nai. Roman script no bolo basa kho. Roman script no tubu nai. Roman script no riya khe. Roman script no bolo basa kho. Roman script no riya khe Tipra ha kalam nai. Twi nangkhe twi nai, phan nangkhe phan nai, Roman script no tubu nai. TISF long live. Long live, long live. Acha, mwnai tini tamni bagwi oro road block khaina nangkha norok? Roman script no twi Kokborok bai swinani, mane Roman script language bai swinani bagwi. Chwng oro achuk laimani? 6ta ni simi. Phungni 6ta? Koita jora achuknai norok? Chwng je manya sak oro manya sak. Bo school ni norok? Saint Xavier Higher Secondary School. Bwswk rok borok bangna oro norok lahar kasatani? O jaga o. Bwswk borok na? Bangya khu, phai tong bai o. Tei phainai na? Nini bagwi le Kokborok Roman script bwswk jate, nini bwswk jate important tong? Important ni bagwi no chwng oro lahar kasunani bagwi phailaijak tabuk. Jotoni bagwi no important, haini bagwi chwng lahar kasunani bagwi chwng joto phaijak, parents wngthung, student wngthung, jotono aboni bagwi phaibai o ta. Norokni school o Kokborok subject chalu de wngkha? Wngkha. Wngkha. Teacher rok le mo manthok? Kokborok teacher? Manthogo. Nini mung? Ani mung Emi Debbarma. Mwnai nwng khe ta oro lahar tamni bagwi achukna nangkha? Chwng tini oro achukmani karon wngkha hwnkhe chwng tini Roman script ni bagwi achukmani. Chwng Roman script maya sak tini oro haikhe achuk tongnai. Tei tini gosi hwnkhe khwna bo achuk phinai tei bisa. Chwng tini ni bagwi ya, haino. Jodi je manya sak. Sak achuknai chwng haikhe no. Koita ni phailaimani? 6ta ni simi. Phung 6ta? Je manya sak na? Tamo tamo norok gari, haikhe malkhung rok, tamo tamo norok allowed khai mane lai rwnani? Ambulance tei water supply rok. Water supply tei Kalibari ni gari rok. Kalibari ni gari rok. Omo se rok no na. Tabuk se jora tei kunu nono kebengnai borok omo hai nukjak? Kwrwi khe kebo kebengnai rok le. Joto manlai tongo na, joto manlai tongo o bondo no. O bo jaga omo? Mo Dewan Bazar Road, Agartala to Udaipur Road o. Dewan Bazar, Bisramganj Dewan Bazar Road na. Nini bagwi le Kokborok Roman script bwswk jora tei nini bagwi le important tong? Roman Kokborok subject berar kheno importance ni bagwi. Hingke chwng ang Roman script maya sak tini oro haikhe tongnai. Bwswk rok bangna borok oro? O, tabuk oro student to kom kho, haphano phai tong bai, eta twrwk twrwk khe phai tongo. Bo rwngnogo pori no? Saint Xavier Higher Secondary School pori. Bo class o? Class 11 o. 11 o. Kokborok subject to tong? Kwrwi, chwng to agi class 10 jora tei chwng Kokborok subject ma porliya, tao 1 to 5 jora tei chini school o ma pori tongo ta. Tei teacher rok bo manthokya tabuk. Hingke aboni bagwi chwng wngkha ta komung ta chini. Problem nango da? Nijini mani kokno use ma khaiya school rogo, college rogo, ano no. Obosi jata chini bagwi. Kwmawi thangnai, komorwi thangnai hai da chini kok. Aboni bagwi chwng nango ta. Norok bo school ni bisang mani. Bo rwngno pore, bo class o? Class 9. Tamni bagwi nwng oro road block o phaina nangkha, tamni bagwi nwng oro jaga achukna nangkha, phung sisiri? Roman script ni bagwi. Kokborok Roman script no. Nini bagwi le bwswk important nang? Ani bagwi belai no important nang. Jotoni bagwi ni ta. Jotoni bagwi no. Bo class o, bo class wngkha bo? Class 9. Class 9 na? Do. Madam, nwng to tini or jaga road block khaithani o nwng phung sisiri no nwng achuk phaikha. Nugwi mankha nwng ang ni mangpili, belai no lama kwcharo nwng achuk tongmani. Nokni samung yakarwi, mai mui cha yakarwi phung sisiri o nwng oro phaimani. Tamni bagwi oro phaina nangkha, nwng aswkno nangkha kisa kari lukurokno. Puila media swrang satino hambai ma rwo, phung kwchangni salo kok sanani sujuk manma bai, rima bai. Phung aichichiri cha nwngwi nai, kisa cha nwngkha, biskut lepsa chakha da ang oro phai aswk phaimani. Tamo hwnmale chini thinangni bagwi chwng belai no nango Roman script no chwng dabi khlai lainani bagwi nai chwng tini road block khlai oro. Obo chwng Doctor Manik Saha ji no koyo dati dati chini o sanmung no puron khlai rwnani bagwi. Bo masa ma gosinai, masa ma rwnai, chwng obo maya sa khopung sapung oro no achugwi tongnai. Tini maya khe khwna bo achuknai, soni bo achuknai, je porjonto borok rwnani gosiya sak, chwng orono achugwi tongnai, road block khlaiwi. Nang khe chwng oro thwibo, thangbo, watwi waibo, phirang kogwibo chwng orono tongnai. Chwng manya sak porjonto Roman script dabi chwng manya sak porjonto chwng oroni yakaya, kutulya chwng. Nini chwrairok le bobo rwngno oro pori tongbai? Ani chwrairok to abo toto paijak no pori baikha. Pori bainai, kabo kai baikha. Tabukrok ani takhuk bukhukni bwsarok borok thinango poriwinai borok thangna nangano. Chwng tabuk Roman script no swinani manya hwnkhe chini Tiprasano tangwi kisisani bagwi o Kokborok Roman script swinani bagwi nai borok tangwi mana khlai, tangwi bada khai. Karon tamo, chwngno kuchugo da kasajakna kirijak, chwngno tola siklwgwi tongna muchungo. All world se Roman script bai mang se kokthai kothoma ja kunu application office adalot swinai porichoi rwi tongo, sijagwi tongo, siwi tongo hwnkha hwnkhe. O tabuk je mana khlainai borokni bwsa hwnkha hwnkhe English poriya da, je bekti bo tabuk English no hamjakya bo khe English poriya da, bo English porino doctor mano da, engineer wngwi thango, koto kisu chakri kotor kotor wngwi thango, o English no swrwngwi no. O kisisa Roman script no borok chini Kokborok kokthaio swinani rwnani tangwi borokni bwkha khaklabo tamo thwi yorjak borok. Chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasani hamkrai borok tangwi naiya. Chini Tiprasano khe haino swklwgwi mangna tongna muchungchi borok. O Tipra raijo, chini o ha chikon sao, Tipra raijo chikon sao, chwngno tai bwswk thwngna muchungko borok. Borok tai bwswk tamo khlaina muchungko chwngno, borokni yakung yapha tolao chwngno tongna muchungo khiklaiwi nai. Chwngno kuchugo talangna muchungya borok. Borok bokhorok sakao chwngno kasajakna kirijago. Tai walo se obo chini Roman script bai mang se lekha likhi porichalana wngwi tongo hwnkha hinkhe chini omo tabuk Kokborok bai Roman script no jodi no swikha hwnkha hinkhe, baira joto world sinai nuknai hinkhe chini o Tripura rajyo mane sijagwi thangnai, nuknai, haini bagwino borok sai kuchuk wngjaknai kiri chwngno swklwkna naio borok. Borok tangwi nai gosiya wng kisisa sadron si mo bisiya. Tai kaisa sir Atul, Doctor Atul Atul Debbarma. Debbarma sir no bo koina muchungo. Oro bini bumung bar bar news o, YouTube o, Facebook o naimani bini bumung mang khwnao bada khlaio hwnwi. Sir no ang request khaina muchungo. Nwng tangwi no oro bada khlai, nwng bukhung baraya da, nwng Tiprasa ya da, nwng tangwi no bada khlai Roman script no swinani. Doctor Atul Debbarma sir no chwng koina muchungo, omo hai bada ta rwdi chini Tiprasani bagwi nai. Nwng sabo ba, nwng bo Debbarma ni bwle. Nwng chini bagwi, thinangni bagwi nwng tangwi mo hai bada ma khlai, nwng khe bo jaga thanai, nwng bo jaga kwlwknai, nwng bo jaga urinai, nwng khe bwswk kotor wngnai, o nwng chini bagwi hamya saui, nwng BJP dolo kaham hwnjakna bagwi nai, seat mana bagwi nai, borokni support o nwng je kok sai tongmani, saram jatarok, norok, jesa phano sisidi, lekhani borok nwng doctor wngjak, nono kebo phwrwngwi maya, nwng sak itsa khlainai, nwng mo hai khe tongo. Tangwi bada ma khlai, Roman script swinano, bohot khwnakha, nini no nai, naiwi nai, Roman script no twi nai nwng bada rwo, nwng ekjon tribal bukung bara, nwng wansani ok ni nwng achaiya bwle, nwng bo Tripura ok ni na achai bwle, Debbarma jwngni ok ni nwng bo achai bwle, nwng tangwi chini Tripura ni Debbarma ni bagwi nai nwng kha saya kha nangya ba? Haram jatarok, norokno jesa phano sisidi, chini bororok a jagani siui thango, a jagani kwlwgwi thango. Tamni bagwi norok hai wng, nong bwkha tangwi hai wng, tangwi hai wng, tangwi swlaijagwi thang. Tamo mana muchung norok, tamo wngna muchung, tamo wngna muchung, abo sibini swngna muchungo. Tamkhe chini Roman script dabi maya sak. Chwng orono achugwi tongnai, chwng watwi satung waibo orono tongnai, bokhorok phati twng, Phirang pokha ba chwng lakma rwnai, nangkhe chwng lakma rwi phano chwng thangnai to Roman script, Doctor Manik Sahaji no hapangni daityo na manjak, barja manjak, Doctor Manik Sahaji no chwng koyo, dati dati sini o Roman script ni dabi no rwnani bagwi. Aswkno sanai, tai tamo sanai, aswk saino ang khulumo, o dabi no dati dati chwngno rwnang thung. Rwnani wngthung. No, hambai, madam.